Sgwrs sylfaen. Uned 8, sgwrs 2. Arweinydd. Beth sy'n bod, Jayden? Beth ddigwyddodd? Jayden. Cwmpais i ar y llawr. Arweinydd. O, na. Arweinydd. O, na. Wyt ti'n iawn? Helpodd Cian ti? Jayden. Do. Arweinydd. Roedd Miss blastar i ti? Jayden. Do. Jayden. Do. Arweinydd. Ffoniodd Miss Mami? Jayden. Na fo. Arweinydd. Paid â phoeni. Rwyt ti'n iawn nawr.